Dwi'n meddwl bod yn danfon y cyffyle allan. Dyma ni, Colin yn cael bach o sport wan efo'r cystadleuwyr. Trot. Cael gweld nhw gyd yn symud. Ambell un yn meddwl bod ei gwaith wedi dod i ben, ond Colin yn gweithio yn ymhellach. Gofyn nhw drotian unwaith yn rhagor. Ceri Powell yn cael bach o trafferth gyda'r ebol hynna, yn gwrthod symud o flaen yr eisteddle. Wel, drian arni, dwi'n siŵr bod i... Dyma'r amser bod rhaid symud a mae'r ceffyl bach yn gweud na, dim diolch. Mi eisiau chwarae heddiw. Drian arni. Wel, dwi'n gobeithio nad oedd Colin yn meddwl gosod yr un yna yn gyntaf. Dwi'n siŵr bod ni'n cael siom os oedd o. Dosbarth i'r ebolion tair mlwydd oed yn adran y Merlod mynydd Cymreig a Colin Tibby. Unwaith eto yn cael sport gyda'r cystadleuwyr. Yn gofyn iddyn nhw trotian ac nawr gosod nhw. Pwy sy'n dod i fewn yma hyn? Mark Kilby. Ie. Ond eiddo i Ryan Thompson a Jennifer Groom, Pennec Benfolio. Mae Colin yn cadw fynd i gymaru. Mae nhw wedi cael dod mewn trefen, ond gofyn iddyn nhw sefyll ochr ar ôl ochr i iddo fe gael cipolwg diwetha. Wel, mae'r het wedi diosg, ac 1.55 sydd yn mynd â hi. Pennec Bonfolio, berchnogaeth Mr Thompson a Mrs Groom yn cael ei arddangos. Mae'r wobr gyntaf yn y dosbarth i ebolion tair blwydd oed yn mynd i Pennec Bonfolio yn berchnogaeth Groom a Thompson ac Mark Kilby yn ei arddangos yn broffesiynol iawn. Yr ail wedyn yn mynd i Mr Josh Hampson, Tame Valley Tom. A'r trydydd wedyn yn mynd i Dramor. Mr J Skullenberg. Nhw Aberhof Clinton. Dwi'n falch mae ti'n dweud hwnna, David. Oedden ni gyd yma'n trio darllen. Ond ie, yr wobr yna, y drydydd wobr yn mynd Tramor. Yn cael ei cynhyrchu gen Justin Davies yn Brydfa Popsters.
Llongyfechiadau mawr i Brian Thompson a Mrs Groom gyda pennec Bonfolio yn ennill y dosbarth i'r ebolion tair mlwydd oed yn yr adran A yn Merlod, mynydd Cymreig.